Хотя новоселье сегодня празднует ансамбль «Вайнах», поздравить его с этим событием пришли артисты со всех танцевальных коллективов республики. Для самого почётного гостя церемонии открытия здесь устроили зрелищный приём. Рамзан Кадыров неоднократно инспектировал это здание в ходе строительства. Помимо репетиционных залов и множества других условий, здесь есть даже собственный концертный зал, где и проходили основные торжества. Но прежде глава республики перерезал красную ленту. Ветераны «Вайнаха» сегодня первые в концертной программе. Их выступление зал встретил стоя и бурными овациями. Артисты делятся, им приходилось выступать в довоенные годы, и они не помнят, чтобы у ансамбля были такие условия. Здание «Вайнаха» тогда было в парке культуры Кирова. Старое, старинное здание. Было построено здание для Шаляпина. Он должен был проездом заехать в Грозный и концерт дать. Правда, он не заехал к нам сюда, но в любом случае вот это культурное такое учреждение осталось. И «Вайнаху» на коротенький срок только досталось это здание. Начались военные события, и всё. До этого мы и в подвале обувной фабрики занимались. В посёлок Кирова ездили, в Черноречье ездили, на старые промысла ездили. По всей Чечне определённого места, базы своей никогда не имел «Вайнах». И вот эта мечта, это, мне кажется, вот говоришь, и то аж дрожь в ногах, да, вот настолько это такое большое событие, это не просто для Чеченской Республики или одного «Вайнаха». Это, мне кажется, событие для всей России. Когда мы были, наш ансамбль базировался в Нальчике, Грозный был ещё разбит, здесь не было возможности работать. У меня мечта была единственная на то время вернуться в Грозный и хоть один раз, пока ещё не на пенсии тогда была, выйти на сцену нашего театра. Вот я ждала, думаю, если это восстановят театр, значит, всё, жизнь восстановлена, значит, можно спокойно жить, всё. А теперь вот у меня, да, вот это я была тогда счастливая, и теперь вот это второй такой вот момент в моей жизни, что вот я думаю, неужели я дожила до того времени, когда у ансамбля есть своё помещение? Министр культуры отметил, что благодаря главе республики у чеченских артистов было много радостных событий. Тахана санна долу Ӏаламат ала мегар долуш, тахана санна болу тидам, тахана санна долу хьал, тахана санна долу совгӀат цкъа а хӀокху ансамбльна хилла дац. Туьйра нах ду аьлла хеташ дерг, хӀокху тӀехь болу баккхийнаш гуш бу вайна, хӀокху чохь кегийнаш кхин вайна тахана гур бу. Туьйра нах хир ду аьлла хеташ долу хӀума тахана бакъ хилла, дӀахӀоттийна вайн паччахьо, Дела реза хила хьуна. ХӀара ансамбль «Вайнах» даима хьалхалера заманашкахь, шерашкахь, тахана массо а къаьмнаш хьалха, массо а пачхьалкхаш хьалха нохчийн къоман хелхар юьхь хилла дӀалелаш ю, массо а меттехь гайта а гойтуш. ТӀаккха тахана хӀара долуш долу совгӀат цхьана ансамбльна хилла ца Ӏа, дерриге доккха вай нохчийн къоман хӀара совгӀат ду, дерриге нохчийн къоман хӀара кхаъ хуьлу. Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжин сирлачу беркатачу некъа тӀехь дӀахьуш долчу хӀуманашна тахана дӀалуьйш ерг истори керла агӀо ю дӀалуьйш ерг, керла беркате сирла агӀо ю. Цундела ас хӀума дерриге нохчийн къоман хӀокху балхаца декъала Дала лаьа. Лераме паччахь, тхан даггара алар бен хьуна дан совгӀаташ карор дац хьуна, везачу Дала тхан санна тахана дог хьостийла хьан. Дала сагӀа дойла ахьа культурина, вай къоман Дала диканца бекхам бойла хьуна. В своём сегодняшнем выступлении Рамзан Кадыров пожелал ветеранам долголетия и отметил, что открытие собственного здания накладывает на нынешний состав ансамбля большую ответственность. Царна хӀора цхьацца здание мегар дара. Хьал шоьлла хӀора хи верза бен бен дон, хела бохур гӀовша, хьовса, хьажа дон. Суна сан массарна хаза дон, Аллах хесан, тӀаккха дон. Да, могушалла вешан, да, могушалла вешан, гӀазой. А тахана вай, вайнах хӀусам дӀайоьллуш ду вай дон, тӀаккха вайнах дон. Цу дуьнен чу вале, кхидӀа дуьнен чу вале, декъала вай дон, шен йоккха цӀе йолуш, истори йолуш дон, хьайогӀуш дон, танцевальный ансамбль дон, цигахь тоьллачу вай махкахь, вай дуьнен чохь вай доза долуш дон, вай дӀабахана дон, дуккха дон, къонахочу меттах Дала декъал бойла уьш дон, къахьегна дон, цӀе яккхийтина, тахана болчара, хӀинца дон, къахьоьгуш болчара дон, дикачу агӀор вай долла долуш хьадогӀуш ду. Тахана вай хӀара здани яра дон, вай объект дон, вай дӀаеллара, и дон, ответственность йоккха дон, вайна ансамбль дон. ХӀунда аьлча хӀинца дон, цхьа условияш, дӀабаханчаьрга цхьа условияш ца хилла боху ду, вай дон, хӀинца хӀокхаьрга цхьа а бахьана дац дон, хӀунда аьлча массо а условия йолчу хьо йолуш ю, чу ваьлла дон, цунна хила ваза дон, Ӏемар дон, хӀума хила дон, муьлхха танец хӀотто хила хир доцуш дон. Иза дон, сан дон, дехар дара дон, хӀокхахь болх бечаьрга дон, хьан бохуш, тӀаккха ансамбль руководитель шен Ӏадатийна дон, художественный хир дон, директор хир. Цара Ӏадатийна ансамбль, хьан хьан бохуш, шайн дагадеана танец хӀоттош дон, гӀо деш, накъосталла деш, хӀунда аьлча шу цӀахь дон, Ӏаш долуш шу дон, йистехь дойла дон, реза долчу дон, шайн дохтурман бен дон, нисдохуш, Ӏа дика нийса дац дон, Ӏа бохуш дон, куьйга нах баккхара, иккхара хӀоттош дон, царна дон, шайна хууш дерг дон, гайта гойтуш дон, совершенство дойла дон, кхел хӀотто дон, дукха къахьега деза дон, цундела вай хелхарш дон, ша дерш шен цхьа тера ду дукха дерш дон, цхьацца къаьмнашций дон, когашаршар дон, тӀаккха куьг тӀепар, куьг саттар дон, ахьа, кхел дӀара гуьржах тера хуьлу, осетинчех тера хуьлу, кабардинцех тера хуьлу дон. ЦӀена вай нохчийн движенеш шуна бен хуур дац, хӀунда аьлча шу даимана дон хелхарца къахьегна ду. Делла цӀена хелхар вай дон, тӀаккха ватта хӀара банда лаха муам бала бар дон, цӀена и нохчий ду, нохчий ду дон, тӀаккха иза вай лардахь кхана цуьнан бух хир бу. Рамзан Кадыров подчеркнул, что опытные артисты хорошо знакомы с истинной природой чеченского танца, и попросил их приложить все усилия, чтобы современными артистами в него не привносились элементы других культур. Тахана вай дон, вайн гуш ду дон, муьлхха эшара хьалаьцна дон, ле, илли волуш йолу хила дон, иза хӀун ду аьлча, цуьнан илли боху хӀун ду хаьаш боцуш, нах хилла дон, Министерство культуры дон, эшар боху, йиш боху хӀун ду дон, цуьнан иза даьлча дон, элементарно дон, хӀумаш дон, иза ца деш дон, цо хала вала лаьа аьлча, ле суна дон, илли ала лаьа аьлча дон, хуьлуш вац дон, артист. Артист хилар, танцор хилар иза дон, йоккха ответственность, дуккха, дуккха, дуккха дон, аьлча цо гойтуш дерг, ша вац гойтуш верг, цо уггар хьалха нохчийн къам, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн гӀуллакхаш дон, нохчийн Ӏадаташ ду цо гойтуш дерг. Вай дай дон, муха хилла гойтуш дон, вай истори юьйцуш дон, боху цара беш берг дон. Тахана, цундела вай дай истори дон, вай дай гӀиллакхаш, нах сан вай нийса ца дела дахье, тӀаккха вай дай йоӀах боху вай цундела дон, вай уггаре чӀогӀа дон, вай кхера дезаш дерг дон, шен цӀа, шен дон хӀусам, шен дон, ша хьаваьлла меттиг дон, цуьнан ларам ца бар ду, Дала ларвай цунах дон, цундела Дала вай дай мохк ларбеш дон, вай дай махкахь сий деш дон, тӀаккха вай массо а дон, кхане дон, ирсе хилийта къахьоьгуш дехар ду вай дон, Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла дон. Йо, цхьа а ма аьлла, цхьа ма дон, ша дагге хьагулбеш хилча. ХӀокху чохь дика ву ца гича дон, всё равно цхьа душе суна неприятно хӀума даьхна дон, цо дукха къахьегна, мукъа вала дац дон. Цкъа а просить вац, а гур дал, цкъа а дета, цкъа а просить вац дон. Тахана дехар дон. После этого началась церемония вручения государственных наград. Их вручали не только танцорам ансамбля «Вайнах», но и всем, кто отличился в хореографическом искусстве. Указ главы Чеченской Республики. За вклад в развитие культуры и хореографического искусства Чеченской Республики, творческую деятельность, получившую общественное признание, присвоено почётное звание «Народный артист Чеченской Республики» Джабраилову Султану Омарбековичу, заместителю директора Республиканского детского ансамбля песни и танца «Башлам». Мачукаеву Малику Мухамединовичу, преподавателю хореографии детской школы искусств Грозненского муниципального района. Распоряжением главы Чеченской Республики, благодарственным письмом главы Чеченской Республики награждаются Гайсумов Абдулхамид Баудинович, директор государственного ансамбля танца «Вайнах». Темирхаджиев Габиржан Цуцуевич, исполняющий обязанности художественного руководителя ансамбля «Вайнах». Хасимиков Турко Умалатович, артист оркестра ансамбля «Вайнах». Асхабова Ася Шахраниевна, репетитор по балету. Кукишвили Джульетта Ильинична, преподаватель хореографических дисциплин Чеченского государственного колледжа культуры и искусств. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Поздравили сегодня новосёлов и маленькие артисты из ансамбля «Башлам» и коллектив «Нохчо». Одним из самых зрелищных элементов сегодняшней программы стал танец с кинжалами в исполнении Адама Шабаева. Вайнахской лезгинке важны не только пластика и задор, но и безупречное чувство ритма, которое показали барабанщики из ансамбля «Вайнах». Танец прежде всего искусство, но у этих ребят, видимо, есть и основательная спортивная подготовка. Барабаном они владели не меньше, чем профессиональный футболист мячом. В качестве поздравления ребята из ансамбля «Даймохк» также подготовили танец, а завершилась сегодняшняя встреча исполнением гимна ансамбля «Вайнах». Танцуй, вайнах, и пусть все в мире знают величие искусства твоего. Живи, вайнах, и пусть века не разрывают напевов звонких тонких стан кольцо. Аза Исаева, Мурат Эльбукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.